Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыди Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Хъарман-Сындзыхъӕуы, Къора-Урсдон ӕмӕ Фалдоны цӕрджытӕ. Ӕмбырд уыд Хъарман-Сындзыхъӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Архайдтой дзы республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Адӕмы тыхсын кӕнынц алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Хъӕуты цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕ, куысты бынӕттӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй ӕмӕ бынӕттон рынчындоны уавӕр. Цавӕр дзуӕппытӕ радта Битарты Вячеслав, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йӕ балцӕй знон ӕрӕджиау фӕци ӕмӕ ныр бӕлвырддӕрӕй радзурын цӕттӕ у. Хъарман-Сындзыхъӕуы культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕр къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбамбырд сты Дыгуры районы хъӕутӕ Хъарман-Сындзыхъӕу ӕмӕ Къора-Урсдоны цӕрджытӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Адӕммӕ бирӕ фарстатӕ разынд. Ахсджиагдӕртӕй иу, хъӕуты кусӕн бынӕттӕ кӕй нӕй, стӕй фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Къора-Урсдоны уынгтӕй иутӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты. Къӕвдатӕ нӕм вӕййы тынг къӕвдатӕ ӕмӕ кӕмтты рацӕуынц дӕттӕ мӕ уынгмӕ цӕуынц. Мӕ уынгты рацӕуы, ракӕлы дон, мӕ уыцы донмӕ кӕсын уый тынг тынг зындзинад у. Сывӕллонӕн ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Уарын боны скъолаты йеддӕм куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ бон скъоламӕ цӕуын нӕу ӕмӕ сӕ чи йе рагъы фӕхӕссы, чи сӕ машинӕты фӕхӕссынц, фӕласынц скъоламӕ. Стод ныхсы тынг тыхджын дӕттӕ дзы ракӕлы ӕмӕ ныхсадта уынгтӕ ӕмӕ дзы рацӕуӕн нӕй. Сӕргълӕууӕг бӕрнон кусджытӕн бабар кодта банымайын, цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынӕн, цӕмӕй сын иннӕ аз хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуа. Уыимӕ ма Хъарман-Сындзыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон нӕй. Уымӕ гӕсгӕ 100 сабийӕ фылдӕр ӕрвылбон цӕуынц сыхаг хъӕумӕ. Битарты Вячеслав ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайӕн бабар кодта хъуыддагмӕ йе ргом аздахын. Районӕн та ӕмбӕлгӕ гӕххӕттӕ министрадмӕ бадӕтты, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ фӕзына. Къора Урсдоны цӕрджыты риссагдӕр фарстаты хсӕн уыд доны фарста дӕр. Дон нӕм цӕуы йӕхи фӕрӕзтӕй, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуӕн нӕ фаг кӕны. Стӕй йыл адӕм фидынц тынг бирӕ хца. Йӕ тариф у тынг бӕрзонд. Гъер нӕхи хӕдзары кой ракӕндзынӕн. Мах хӕдзары ис дон, фӕлӕ ӕнӕ насосӕй фаг нӕу. Колонкӕ дӕр нӕ судзы ӕнӕ насосӕй. Мӕ уайы афтӕ, светтӕн дӕр хицӕнӕй фидӕм, насос кусы. Донӕн дӕр ма хъуамӕ фидӕм. Битарты Вячеслав хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн бабар кодта доны тарифтӕм ногӕй ӕркӕсын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нымад цӕуой. Къора Урсдоны цӕрджытӕ ма тыхсынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕй. Алкӕмӕн районы центрмӕ кӕнӕ горӕтмӕ цӕуыны фадат нӕ вӕййы. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы фарста ахсджиагдӕрты хсӕн у нӕ республикӕйы бирӕ хъӕуты. Алы хъӕу дӕр нӕм хъуамӕ уа культурӕйы галуан ӕмӕ спорты галуан. Кӕцыты кӕстӕртӕн сӕ бон уа сӕ изӕртӕ ӕрвитын ӕмӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕмӕ сыл бакусдзыстӕм. Урсдоны былгӕрӕттӕ ацы аз фидаргонд не рцыдысты. Фалдонмӕ фӕндагыл хид ныккӕлын ӕрвонг у цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Сӕргълӕууӕг экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕн бабар кодта куыстытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг баххӕст кӕнын. Районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц Дигорайы рынчындоны реанимаци, неврологи ӕмӕ хирургийы хайӕдтӕ кӕй нал ис, уымӕй. Фӕлӕ рынчындоны сӕйраг дохтыр фӕбӕрӕг кодта, адӕм куыд зӕгъынц, уавӕр афтӕ нӕу. Уымӕ ацы аз сӕм фӕзынд фондз ног специалисты. Рынчындоны хайӕдтӕ сӕ куыст кӕнынц. Битарты Вячеслав профилон министр Годжысаты Тамерланӕн бахӕс кодта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг рынчындон бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Стӕй адӕмӕн ныфс бавӕрдта, рынчындонӕн ӕхгӕнӕнӕй тӕссаг кӕй нӕу, уымӕй. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Аныхас кодтам фарстатыл, дарддӕр дӕр сыл куыст цӕудзӕн, дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзыстӕм афтӕ, абон куыд ӕрӕмбырд стӕм, афтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы куы нӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзиимӕ тох куы кӕнӕм, ныхасӕй, ныхасӕй нӕ хъуыддӕгтӕ куы нӕ лыг кӕнӕм, уӕд хорзмӕ не рцӕудзыстӕм. Мӕ уый фӕдыл мӕхирдыгӕй уын ныхас дӕттын, алы фарстайыл дӕр куы ссӕудзӕн, уый. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм ӕргом кӕй здахынц, уымӕй. Хуасцауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.